арадеш ву. Цуьнга хастам. Ассаламу Ӏалайкум, хьомсара телехьовсархой. Вай тахана Дербентехь ду. Хьадийцарехь, сайна хӀуъа эр ду аса. ХӀокху чохь, хӀокху кертахь 40 пайхамар асхьабо. Вай хӀинца хьалха гина чарташ, церан чарташ дара, тӀаккха чохь дистхилар ца лиъна, арадевлла, арахь ду аса хӀара къамел. ТӀаккха царна уьш, Хазари олуш болчу хан юкъахь ю иза, цара байинаш, и асхьабаш. И вай юьйцуш йолу Хазари ю шуна. Вайна бахкаш. ТӀаккха дийцарехь вай дийр ца лууш хиллехь, я дуьхьал хиллехь, цхьаъ хир ду, юха хоттур ду аса, юха хаттийша. Чарташ ма даккхий ду инзаре. ХӀой, кхера шайн керла нах дӀабохкуш меттиг туй, и 50-й года гуш машина бехк. Баьржанаш беш хӀума дац, цу гӀайра хьалал ерг оццу шуна ма-гарра, иштта тайла хӀотта йоккха. Аш тайош барз метта. Юьйлуш вакха. Онда доккху чурт, вай чарташ тӀехь санна. И яхкина йомаш гой шуна мичахь вай. Лерг олу хӀума ю, зуда йолчух тера ду, хӀара лерг йохкам шу коча олу хӀума ю. ХӀара зуда йолчух тера ду. ХӀара иштта зуда йолчух тера ду. Шуна ма-гарра, тахана ленаш доккхуш юкъа. Суьрташ дӀадиттина. Даже. ХӀара хьовза ду. И тӀаьхьа, жарти сорок дуй те метташ хӀусе. ХӀара вуй, хӀума ю, лахьийна хӀума ца аса. ХӀара хӀун ду ца аса. Иштта гашин ши ког борс. ХӀума ю, хӀума. Ши ког буьллийла ма яц. Ай, хӀун ду ца аса. Говра ю, шаьрти ю теган. Хьокхака. Айран таг хилча тера до. Ийна ду аш кешнаш. Бусурбанаш, бераш сан буьйти меттан хӀора. Аллаху, бисмиллахир-рахманир-рахим. Йом ла таъхузуху синатун ва ла навм, лаху ма фис-самавати ва ма фил-ард. Ман заллази яшфаӀу ӀиндахӀу. Яъламу ма байна айдихим ва ма халфахум ва ла юхьитуна бишайъин мин Ӏилмихи илла бима шаъа, васиӀа курсийюху ссамавати вал ард, ва ла яудуху хӀифзухума ва хӀувал Ӏалиййул Ӏазим. Садакъаллахул Ӏазим.